O Yesu ole faulava ola mai wa o li ai. Ja, ta woni tai au fa mga kumaya ia tātou le lofa o le tua. Le fo ua ka kau manu mai le i ni wai nei ia al mau te fio ai ia te tau whanua tu la whale fia al mali toa ia fio ai ia le mtua e fio ai ia le uso mausoli ia e whapea fo ei le launga e tausia ni wai nei e le si ur whanua ma ngā tāla ai le uka kou whelo ai whiwhia i nei tufulele ia o le vi inga o le tua e awa anga mua mua ka kou avi mai le o le fionga le tua ia a le atina e whatasi tātou mai ia e ngā lulu e fua a le leo leo whatasi fo i tātou ma le tua e mātāla fua au tai au whapene ia e ka kau whailangona i le lofa o le tua ia Samoa ai maiso tātou o le a whaatino le au nanga ia e ka kau ki whaia mea mai tu se pe tau ia a whai ka kau ki au aunga ia o tātou au auna ma le loto atoa ia whaapei o na whaafia i le tua ai le whaafia i tangata o le tā ua na o le asol nei le ua a mai whaatuatuanga o le kapeneta i le fionga i tamaitai pālemia ma le kapeneta tai o le tunu e ka koukia mai whaile ngā ruenga le nei mai le fōfoi i le au whai ngā ruenga al malo ta ngā ruenga le nei al pālemia ma le kapeneta o lo o ngā lue wa lua ai ma tatu ofisa whaasalalau ia le ainga whaasalalau e whaapea fōi ma ta ngā ruenga le soifua malo loina o le malo le vo uta tu fatasi ma sui tamaitai o le fioanga nei o tufulele ia le tausi a moe ka kou ke va lua fatasi e le lango fatasi nei ngā ruenga ki le vo i le mu'ulinge i whaasolo e alu ngai uta ia mai o le nganga ka ua vo i le sa mwhai e on whaitof tofinga nei o whaurulunga ia e tofi i o lato nu e whai ngofi e o ngā la kousi le fie uma ainga taitasi ia o le ua kako i ngei le whaatau si unga le nei o le whale tua masanga o le muu mole ngei o tua masanga e le o ngaka o le muu ngei i o na tula whale o si o le whanua ai o le whaafitaina i le tua kako ke ngā lulue mo le tua kako ke au auna mo le tunu o masa mo lo tapo i tātou e le nei asu ia o le tātou whaafitai i le tua ia e mangui ai le ngā ruenga le nei aso le la ka kou savalia nei no savalia foi ia le whaasolo aku i sale i moa maka a kua i ngei whaatau o i le vi o le taunga atoa o le nei tu malo o sale i moa atoa ia po sanga ngā o le melea ia se uka kou tatalo e whaataisia le alofa mane nga le lei mai o le tua malan tausinga ma leo ngā mo tātou ia vi ia oe lo mātou tua Iesu Keriso o e lava o le tua na e whanau whauina i mātou lau lava totu. Una e whitalai lo mātou tua o mātou te atotu vale. Whātua tua i atu oe whātua tua fo i lo alo Iesu Keriso. Whaftai i lo le tu la fo ino i mātou lo le tu ua o lau whanau. Ala whai mai lau whai ngā luenga i le manuia ma le fia. Mātou wheilo i fia fo i ma le la alwhanga nei o tu fulele. A matai nei ngā luenga. O le tu inga tele mo le tunu o e peo na atofa i le pālemia ma le kapeneta ma le malo. Mātou langona ina le nitai au lo walofa tu noa ma lo walofa whaasoa mai lau whanau. Mātou te whapea atu ta mā e leise mea mātou te mwhia pe au no ma oe. Ai oe leise si whaatanga tau mai. E maua fo i mawhanawhana o lau whanau lau whai ngā luenga i te mai i li i fo mai i te mai tai fo mai. Le au whai ngā luenga ngā lulua le malo le nei asu. Pe a whai tātou te au ma oe
o le fagia ngā luenga te mātou wala au lau suafa Iesu mātou te tū whaatasia i pulenga wan mai i talepe i lalo olo ngā leanga al whiri ma ngā luenga al mālo al pōm sa tani mana al mātou te whaaleo ngā ina i suafa o Iesu mātou o mal manu mālo i aso le nei ina ia whaida ngā luenga le o unanga mō sa moa ina ia vi ia oe whamuia i le au whai ngā luenga tofi o lo ngā lulua i polu musawai o manono ma apolima ma le nei aso mai se fo i le tunu o lo tāpua ia le nei ngā luenga ia o atu li tau mawhai ngā le mālo ma le au whai ngā luenga ma le komiti o whaalawi whaafuasei ina ia whaaso polia le nei tunu sa moa le pui puinga ai siri le pui puinga mai ate oe o lo lava toto i manuia i seo mātu tunu ia anga le leila au whai ngā luenga o le ngā lulue mātou uma i nei mātai au i le suafa o Iesu. Amen. Wa o tuanu ya o lo fia ngai fui mal tau singa o nei nu ia pa ia le wa ai nga sa tuanu o le la tu tama ya ai le ngata fui le pa ia le ia inga mal wa tua ma sale moa ai o le nganga ma urunga ya fa ia ilo leo e fai ma fonga fo o nei nu ma sui o nei nu e mori e toi fo i sia nganga e le lango ina o fa moe pe o nei ile so le fio maio e ngate le official palmia le official fo o soi fu manoloina le o matu fatasi i lo matu nu i tu fulele nei o le fa moe o le so ia o fu lava wa ia le fa wa wino o tatu pui e mai se lavo i lantou e le i o ia nei fu i fa moe ia lantou pui e tauna fa wau ia mai o le mātou whautuanga ia alo fa mai tātou nu le ngata i tufurele nei a lolo ia sare moa e mai se fo whaafonga mai a tātou o tunu e uma le whain pui o le tātou pitola au tātou te lango i le whaamoe tātou te lango i le whaamoe ia e pe o na iaila so le official palmia e mai se fo le official so fua maloloina ia o le mātou te talo lea whaamoe tātou ngā rue whatasi, hawe le tātou lango. Io o le mea monia ia a e alofa i loa tunu. O le awa nore lei lea, e whaaua wailo tui. E le ngata mo o e malo ainga. Ia a o le tātou o tunu a toa, o le tātou ngā ruenga e whai whatasi. Ia o le manuia leo o le ala whaiva fo o le whaamoe mo o le nei aso i le official palimia. Ia e mai se foi, le official soi fua maroin. E mo mori to foi le nganga whaftai, tu sa foi ma le nei awa noa. Ia e lautu ofisa ia e sunga le palmia ia por te mai tai palmia ma lautu ofisa ma kabineta ia e mai se foi ia o le ofisa o le soifua maloloina tu sai ma le fa mo ma fa wina ia tatu te ngal rua fa tasiai ia o asi manuia ma soifua maloloina o Samoa ia soifua ma manuia ina ia whaatino nei ngā koe ia o le nganga atua ia o le ua tui titia lua tausanga ai o le nganga lea tui whaatala uratu tātou nei lele ma wali ia lo whamai tātou tui ia i foi nisi o tātou slow down mas e o no whaatupu i tala e whaatupu ai le musua e whai tui ia ai nā o whailo atu ua ova ma le sela wafe i lātou ua whaitu i mua le o iai lava ia sitasi o awhaina ia ai o le mea mautinoa a whai e po ia si o tātou tunuhu i le whamai a le whamai le atua e le o mai ia ai ua maua poi pui la herd immunity ia o le pasene e whai e o tātou whamea ia e manua miti si o tātou tunuhu ma le o naumo ai i le whawhitau tele sa la bebe ai ma fia i siu tātou tuno e whape nao na pāli liu ai o atu le lua sifuru lima pasene o le whaitau a whai o Samoa i le ape i me se lau sifuru ia o le mātou tala lea e so ni mai
mai a voi ona matou fei loi nei male sao tatu no ya le yonga i toi tau tua ya lo tuanu ya ma wa mai moi lana na lano a pe foi sui te mai tahi ma le sui lo ya ina ia fatino ma lango fatasi nei ngā roe ina ia malu tatu a foi ya awatu lele male anga ia tu luma matou te no foi o a tele pa na la bao tu pulang o ila to e fai on fa wa wina fua le antina e o tatu